Það gerir Jón Daði, Jóhann Berg, kemur aftur á Jón Daða. Hér Kolbeinn! Kolbeinn lítur að skora! Kolbeinn skorar! Kolbeinn Sigþórsson! Til ykkur meistari! Þessi maður! Íslendingar komnir yfir! Gegn Tékkum! Hann hætti við sendinguna fyrir á vinstri mótin nær ekki að komast í skot frábær sending Volkott fyrir markið hvernig fór hann eða skor ekki hana Tíu Jónsson kemur sér hér í svæðu og hann lætur Janusay farar aftur Janusay Janusay skora Chetarito kemur upp í vítakeppni Rendunum á Ramsey Monaco 0 Arsenal 2 Bono Það vil sér að fengi henni punktin bara, einfaldlega. Það verið vott fyrir vil sér að nú. Líka nóbúl. Bertrand. Ásjón, Van Dijk voru einn af sóknarmönnum, hann fyrir skoti! Í vinkilinn hjá Virgil Van Dijk! Konti hann já, setur hann fram, hér allt opið, Theodor Elmar er eitt hérna fyrir að vanda Elming, frýr á tvo, Emmi, farinn á teginn, Emmi, Við erum komnir áfram!